Ég var fyrir stuttu á fótboltamóti fyrir krakka með börnum mín á Blöndósi og það var nú þannig að það voru hérna stund milli stríða hjá okkur og við ákvaðum að skjótast í vatn sem bara rétt fyrir ofan Blöndós sem heitir Sauðavatn og hægt var að nálgast veiðileyfi á bænum Sauðanesi ef ég man rétt minnir að það hefur 1000 krónur ódýr veiði og það verður að segjast eins og að þetta frábært vatn alveg frábært sérstaklega fyrir krakka þarna náði 8 ára strákur minn í fyrsta skipti að veiða fisk alveg sjálfur landunum og allt saman hann hefur oft veitt fiska en alltaf fengið svona einhver aðstoð og það hefur bara verið þannig að það hefur komið best út en þarna þá var hann bara sjálfbær nú þetta vatn eins og sést á þessari yfirlitsmynd ansi stórt og við náðum ágætis árangri í skurðinum sem eru að falli frá vatninu og liggur þarna að virkjun og í víkinni sem hér þetta grunnt þarna en það tók fiskur bara alveg upp við landsteirana og eitthvað aðeins út 20-30 metr út greinilega mikið að fiski við vorum þarna í innan við 2 tíma fengum 4 ágætis urriða og þeir fóru náttúrulega sjálfsögðu beint á grillið en það hvað annað að gera í útilegu en Sauðavatn við Blöndós þetta vatn sem að ég ef ég ætti leið sérstaklega ef ég væri með krakka heglust stoppa og prófa Það tekur rosa mikið á Má ég sjá þig? Lyft honum upp, sýndu mér hann. Vá, til hamingju! Flottur! Þessi var æði! Vá, þessi var líka rosa sterkur.